Dwi'n falch iawn o gael cwmni parchedig Carwyn Siddall mwyn cael gair bach efo fo. Ac felly dwi'n mynd i ofyn 4 cwestiwn iddo fo. A'r cwestiwn cyntaf, Carwyn, diolch am dy amser, nid i gyflwyno dy hun. Diolch Alun am y cyfle. Carwyn dwi yn byw yn Llanuwchlyn hefo Nerys yn Gwraig a'n 2 ferch ni sef Miriam a Marged. Dwi'n wreiddiol o Sir Fôn, ond bellach yn Llanuwchlyn ers 2011 a hefyd ers peth amser yn gydlynydd hyrwyddo gweinidogaethau hefo'r undeb. Be ydy'r cynllun hyfforddi gweinidogaethau yma ti'n gyfrifol amdano fo? Fe ti'n rhoi braslu ni o dy weledigaeth? Ie, felly dyn ni wedi creu cynllun o dan y pennawd rhaglen dysgu a datblygu hefo'r undeb sydd yn cynnig hyfforddiant ar 2 lefel gwahanol. Felly, dyn ni'n darparu hyfforddiant ar gyfer lleugwyr a phobl yn heglwysi ni a'i cyfarfod nhw lle maen nhw. Dyn ni hefyd yn hyfforddi rhai sydd yn teimlo galwad i'r weinidogaeth, oedd honno'n weinidogaeth ordiniedig neu beidio, ac yna drwy bartneriaeth cyd-enwadol, dyn ni'n gallu arwain pobl i gyfeiriad hyfforddiant academaidd a chredig a cael gradd yn hynny drwy'n perthynas efo'r bedyddwyr yn y coleg bedyddwyr. Gwych iawn. Mae hwn yn weinidogaeth sy'n wirioneddol i angen yn y Gymru Gymraeg, oherwydd da ni'n bryn o'r adnoddau addysgu yma, ac mae'n gyffroes, mae'r cynllun sy'n yn datblygu yn gyffroes ac yn cyrraedd pobl. Ond sut fysa ti'n licio i ni fel eglwysi i ymateb i cwrs hyfforddi? Un o'r pethau dwi'n angerddol amdano fo ydy sicrhau bod eglwysi'n canfod o'r newydd yn cyd-destun unigol ni fel eglwysi werth gweinidogaeth yr holl saint fel sydd yn y Testament Newydd, bod gen bob aelod le a chyfraniad ar ôl i'w chwarae, honno'n rôl ymlaen gynulleidfa yn arwain, neu hyd yn oed yn y cefn, ond yn gweddio ac yn o'r tu ôl. Felly, y gobaith ydy y bydd eglwysi yn ymatab ac yn gofyn, wel, pa agwedd o'r hyfforddiant sydd yn mynd i'n helpu fi, lle ydw i gyflawni'r weinidogaeth dwi'n gallu gwneud, oedd honno'n ni'n gyhoeddus neu yn un dawel. Felly, gobeithio bod yr eglwysi'n gallu gweld, mae hwn yn becyn y gallan ni anfon hanner dwsin o bobl i ymgymryd â gwahanol agweddau'r hyfforddiant i greu tîm i arwain yr eglwys, i amlygu donio fewn i'w eglwys, a pwy a wyr beth i pen llanw amlygu'r donia hynny wrth iddyn nhw ddatblygu fel unigolion yn y ffydd hefyd. Ie, gwych. Mae o'n swnio'n addas iawn oherwydd beth da ni angen ydy un haelodau gamu mlaen i arweinyddiaeth ynde. Ie, mae yna lot yn deitha fi, mae'r weinidogaeth yn dod i ben, neith y weinidogaeth byth ddod i ben oherwydd beth sy'n mynd i newid ydy sut mae'r weinidogaeth honno'n cael ei chyflawni. Fysa'r gweinidog ordiniedig traddodiadol yn cael ei ordinio i bregethu'r gair a rwy'n sacramentar yn ddoliad a ddysgu byddi'r rhaid ac yn y blaen. Wel, bod yr alfenna'r weinidogaeth yn cael ei trosrannu ymhlith yr aelodau, fel bod y weinidogaeth yn parhau, ond mewn ffurf a siap newydd addas wedi wrthilwrau'r eglwys benodol ynde. Ie. Dwi'n meddwl bod ti'n llygad y le o ran, da ni mewn cyfnod lle mae gweinidogaeth lawn amser gyflogedig, falle nid dirwyn i ben ym mhob man, ond yn lot fawr o lefydd. Ac felly bod yr weledigaeth sydd gen ti yn darparu ar gyfer penod newydd yn hanes yn eglwysi antystiolaeth ni. Cwestiwn olaf i gloi, yng nghanol y holl brysurdeb, cyfrifoldebau a gwaith, be fysa ti'n licio i ni fel eglwys ac eglwysi i weddio dros dy fo ynglyn â dy waith hyfforddiant? Dwi'n meddwl bod swn i'n licio ac yn cael bendith mawr o weddi pobl wrth i ni geisio cyfarfod ac anghenion yr eglwysi bod yn cynlluniau hyfforddiant ni yr hyn mae'r eglwysi i'w hangen. Hefyd bod Duw yn dal i weithio drwy'r eglwysi a bod yr eglwysi'n canfod llais Duw yn dal i alw, yn dal i arwain
yn yr her da ni ynddi. Ac yn ynharwain i lefydd anghyffyrddus sydd nad o bosib, ond bod y pystyr a'r fendith a'r arweinyddiaeth honno yn gynhaliaeth i'r eglwysi wrth wynebu a symud yn ei blaen, ac wrth i aelodau'r eglwysi hynny ymatab i'r alwad a derbyn hyfforddiant neu arweiniad sydd yn addas iddyn nhw. Diolch yn fawr i ti, Carwyn. A jyst annog bob un bydd yn gweld ac yn gwylio'r fideo yma i fwrw ati i ymateb i be ti wedi ddeud, ac hyd yn oed os dyn nhw'n isio bod yn rhan o'r hyfforddiant i bod nhw yn gweddio dros y gwaith pwysig wyt ti i gyflawni. Felly bob bendith i ti, a diolch i ti am y sgwrs. Diolch i chi a bendith i bobl ebyn nesaf a chofio natyn nhw i gyd.